Inuusuttut 21 pilersitserusussusillit nutaaliorlutik anguniagaqarusuttut suleqatigalugit Maniitsumi Majoriaq atuakkamik saqqummersitseqqammerpoq. Atuagaq taanna iganermik ilitsersuutaavoq nunatta pissarititaanik aallaaveqarluni suliaalluni. Inuusuttut siunissami imminut pilersorsinnaanerulernissaanut atuakkap aqqutissiuuseqataasinnaanissaa ilaatigut siunertaavoq. Uanilu aallakaatitami marlunnik immikkoortulimmi atuartut ilinniartitsisut allallu susassaqartut suliniutiminnik naammassiniaanerat malinnaavigissavarput. Pikni, Majoriaq ilisaritilaassagukku qanoq ilisaritissinnaaviuk? Tassa Majoriaq suliffissarsiortunut ilinniagaqalerusuttunullu sullissiviuvoq. Ilinniagaqalerusuttut eqqarsaatigalugit tassa maani aqqutissiuunneqarsinnaapput aammalu qinnuteqaatiminnik ingerlatsinissaminnut periarfissaqarlutik. Taava suliffissarsiortut nalunaarsortittarput aammalu suliffeqarfiit sulisussarsioraangata aamma uagut aqqutigaluta innersuussisinnaavugut sulisussarsiortunut. Taava aamma taassuma saniatigut karaktereqalerusuttunik atuagarsorfiuvugut, soorlu meeqqat atuarfianni naammassinngitsoorsimallutik karaktereqanngitsut imaluunniit arlaatigut karakterimikkut inorsarsimallutik ingerlariaqqinngitsoortut maani atuarsinnaapput. Taamaalillutik ingerlariaqqinnissaminnut aamma piareersarlutik. Taava taassuma saniatigut aamma pilersitsiveqarpugut. Pilersitsivipput atuagarsorfiunngitsumik ingerlataavoq. Igaffeqarlutalu sanaveqarpugut. Taava aamma nutaatut kreativ linjemik taasartakkatsinnik aamma ingerlataqalernikuuvugut. Maani Majoriami ilinniartitsisuuvunga pilersitsiviup ataani ingerlasoq nutaaq 2021-mioqqooqaaq aallartittoq, aallarnisarneqartoq. Tassa kreativimik taallutigu aallartipparput taamani. Qallunaat uku suleqatigut peqatigalugit siunissaq projektimeersut. Tassa taanna aallarnisarneqarpoq. Tassani ilinniartitsisuuvunga. Taava una suliniut ingerlasoq massakkut qanoq illit aqutsisuuffiginnguatsiarpat ingerlateqataagunarputit? Tassa suliniummi tassani aamma uanga qanoruna ataqatigiissaareqataavunga. Tassa uku atuartuutikka taakku eqqarsaatiginerullugit taakku ataqatigiissaarneruakka, qanoq suleriaaseqassanerluta qallunaat uku suleqatigut peqatigalugit tassa taanna aaqqissorparput. Qanoruna imaqartoq suliniut? Suliniut taanna tassa imaappoq inuusuttut ingerlariaqqinngitsoortut makkununnga ilinniarfinnut imaluunniit suliffeqarfinnut taakku ukkatarineruagut annerpaamik. Taava taassuma suliniutit imaraa tassa inuusuttut taakku kajumilersinniassallutigit maani Majoriami pilersitsivimmi. Taava tassa ima ineriartuaarpoq, assiliineq atortorujussuusarparput. Taava maani suliaqartarpugut, taava aamma illoqarfimmut pilluta assiliiortortarpugut. Ingammik atuartuunerusut. Taava suliarput annertuneq tassa taannaavoq illoqarfimmiut piumasut oqaluffitoqqami assiliortorpagut taamani 21-mioqqooqaaq aamma. Tassa tikilluaqqusilluta iserumasut assilisikkumasut portrætsinik tassa nammineq pissaannik assilisarlugit. Aamma maani atuarfimmi atuartut tamaasa, sulisullu tamaasa aamma taamatut misileraaffigaagut. Taava kingusinnerusukkut aamma suleqatigut tikeqqimmata Danmarkimeersut. Taava aput qulequtarsuaralugu sammineqarpoq aamma. Qanoq aput saqqummersissinnaanerlutigu aamma oqaluffitoqqami saqqummersitsivugut. Qanoq iserlugu malunnarluni temarineqartoq, tassa qulequtarsuarineqartoq aput takuneqarsinnaalluni, qiortaallutik, nivinngaassuillutik aputingasunik taavalu igaffik peqatigilluarlutigu kaageeqqiorlutik aamma aputingasunik. Soorlu aputsiaq taanna aputit assigiinngitsut assigiinngitsunik ilusillit soorlu issuarniarsaralugit. Saqqummersitsisarluta. Tamakkuninnga imaqarluartarpoq aamma. Peter Berliner ukiut 20 sinnerlugit nunatsinniinnikuuvoq. Tasiilami inunngorsimalluni Danmarkimut Norgearluni inersimasunngornermini nunatsinnut utersimalluni. Maannakkullu Ilisimatusarfimmi professoritut ilisimatuutut atorfeqarluni. Ilisimatusarfiup ataani suliniut Siunissaq ingerlanneqartarpoq. Tassanilu Peter akisussaaffigaa suliniutip ingerlalluarnissaa. Altså, det jeg laver, det er, at jeg er professor i noget, vi kalder community psychology. Og det kan man oversætte til fællesskabspsykologi eller lokalsamfundspsykologi. Den måde, vi er sammen på i lokalsamfund, der hvor vi lever, og de mennesker, vi er sammen med, vores familie, vores venner, vores børn, vores bedsteforældre. Og så prøve at kigge på det. Fordi, og det er på Ilisimatusarfik blevet et område, som vi lægger rigtig meget vægt på. Fordi der har måske været en lille tendens til, at psykologi og behandling af psykologiske udfordringer i livet, at der har vi meget kigget på hver enkelt person. Men så bliver vi ligesom adskilt fra samfundet, hvor det, der måske er brug for, det er, at vi bliver en del af samfundet. At vi har det godt, når vi er sammen med andre, når vi deltager i kulturelle aktiviteter, når vi er på ture sammen ude i fjeldet eller på fjorden, sådan at vi synes, vi hører til. Ja. Det er et projekt, som vi kalder Siunissaq, og det opstod for efterhånden mange år siden. Nu skal jeg se, om jeg kan regne, 9 år siden. Det var egentlig en udløber af et projekt, Paamiut Asasara, som opstod i Paamiut, som folk i Paamiut lavede. Heidi Jeremiassen og en gruppe gode mennesker lavede et projekt, hvor de sagde, nu vil vi lave forebyggelse, nu vil vi lave livsglæde, nu vil vi lave kulturelle aktiviteter, nu vil vi lave noget sammen, nu vil vi lave et familiecenter, hvor mange familier kan komme sammen. Og det var i øvrigt Najaak Rødik, som nu er her på familiecenter, der var leder af det, og det fungerede virkelig, virkelig fint. Så man prøvede at bruge sådan mere fællesskabet, det kollektive, og sige, lad os nu gøre det godt. Og så sagde man, lad os støtte os på det, vi er gode til, alle de kulturelle værdier, der er, alt det, mennesker kan, alt det, vi er glade for, i stedet for altid at sige problemer, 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 så sagde man, vi er stolte af det, vi kan, vi er glade for det, vi kan, det vil vi gerne lave noget mere af. Og det fungerede så godt, at for eksempel vold i hjemmene, det faldt med næsten 50% allerede inden for det første år. Så man fik det meget bedre og blev gladere, og det var fordi, man støttede sig på sine egne idéer og sine egne kræfter, og det fungerede virkelig, virkelig godt. Så fik vi mulighed for at, sammen med MIO, da MIO det opstod i sin tid, så fik vi mulighed for at lave det her projekt Siunissaq med noget fondsstøtte, og det handler om det samme. Det handler om, at det er så for unge mennesker at øge livskvalitet for dem, der har det skidt, og dem, der har det godt, og få dem med, sådan at de kan række hånden ud og få de andre med, så vi kan være fælles om det. Fordi vi siger, at hvis en har det dårligt i livet, så er det vores allesammens ansvar. Så kan vi alle sammen løfte, og så kan vi blive en del af et fællesskab, hvor vi har det sjovt alle sammen og godt. Der er så godt et samarbejde, der har været med skolen, med Elna Heilmann, der var leder der, og også med den nye ledelse, og med Bitten Heilmann her på Majoriaq, omkring, hvordan vi kan udvikle det her og lave det sammen. Og der har været rigtig mange unge mennesker igennem årene. Jeg tror efterhånden 1000. Og det har altså været sjovt og lærerigt for mig og spændende. Og det, vi kigger på, sammen med de unge, det er igen at tage udgangspunkt i der, hvor det går godt. Der, hvor man er glad. Der, hvor vi har det godt sammen. Der, hvor vi accepterer hinanden, har tillid til hinanden, arbejder sammen, bliver kreative. Det, vi har gjort i Siulisaq, det er, at vi lige fra starten har vi kombineret kunst og det, vi kalder med et kedeligt udtryk, psykosociale workshops. Det psykosociale, det er, hvordan vi hænger sammen med hinanden, hvordan vi kan støtte hinanden, hvordan vi kan have det godt sammen. Og det kombinerer vi. Men nu kan du allerede høre, at jeg snakker alt for meget. Og det er der rigtig mange mennesker, der hurtigt kan blive træt af. Man vil gerne have noget aktion, noget action. Man vil gerne se noget, man vil gerne bruge sine hænder, man vil gerne bruge sin krop. Så vi har kombineret rigtig meget med det visuelle, sådan at vi bruger rigtig meget foto. Også andre udtryksformer, men især foto. Og der har vi så Tina og Søren med, og de er jo rigtig dygtige til det her. Og der bruger vi det med, at man ser tingene. Fordi vi siger, det man lærer, det er det, man ser og lægger mærke til og mærker. Hvis jeg nu sidder og siger, at vi skal være gode ved hinanden, og så er jeg sur og tvær og siger til folk, sid nu stille, og så gør jeg det modsatte end det, jeg siger. Og i projektet, der siger vi hele tiden, du skal gøre det, som du gerne vil have skal være. Hvis du gerne vil have tillid, så skal du have tillid til de unge. Hvis du gerne vil arbejde sammen, så skal vi arbejde sammen. Hvis du gerne vil have det sjovt, så skal du lave noget, der er sjovt. Og det er det, der er opgaven, og det vi forsøger at give udtryk for sammen med de unge. Og det er altid de unges egne udtryk og egne bestemmelser. Tassa uku suleqatigut aamma atuakkiortaramik. Tassa namminneq suliaminnik saqqummersitsiuartaramik atuakkiorlutillu. Taava isumassarsipput atuakkiussasugut. Atuakkiornerlu taanna qanoruna pilerinarsigaluttuinnarami atuakkiornissaq. Taava igaffeqariaratta taanna atorluarumallutigu aamma kalaaliminernik imalimmik atuakkiornissarput siunniupparput taamani. Aamma uku nunatsinni illoqarfinni allani angalaartareeramik aamma eqqaamanerlunngikkukku Nanortalimmi taamaalioreeramik atuakkiorlutik Nanortalimmi atuartut naluara meeqqat atuarfianniinnersut imaluunniit Majoriamiinnersut kisianni taamaalioreermata aamma misilittagaqarfigereermassuk uagut aamma taamaaliorusulluta aalajangerpugut taamani aallarnisarmat. Tassa suleqatigeeqqissaarluta ingerlapparput, pisortarput igaffimmiittut taavalu uku Danmarkiminngaanniit aamma tikittut peqatigalugit Piitarlu peqatigalugu aamma aaqqissuunneqarpoq. Isumaqarpunga nuannersorujussuarmik tungaanut ingerlarujoortugut. Taavalu atorusunnerunikuuagut qeqqani, soorlu tuttut umimmaat aalisakkallu manna aamma aalisarfissuunikuummat. Tamakkua eqqarsaatigilluarnikuuagut atussallutigit Qeqqata Kommuniata pissarititai atorlugit suliaqarnissarput. Inuusuttummi qanoq taanna suliaq peqataaffigisimavat? Peqataalluartorujussuupput, aaqqissuuteqqissaarnikuuarput suliussalluta nassuiaallutigillu, imatullu iliussalluta taava opskrifterujunni nammineq pigisatsinnik aammalu nammineq suliarisatsinnik sanaartornikuuvugut. Taava aamma maani sulisut aamma peqataanikuupput tunniussorusuttut opskriftit malillugit taakku kalaallit pissarititaannut tunngasunik sanaartornikuuvugut. Ilaana tassa malunnartarpoq inuusuttut uku suliaminnik aallussillualeraangamik nuannisartartut, imminnut ataqatigiilluarlutik pisartut. Aamma uagut atuartuutigut taamatut malunnartarput suliaqaleraangamik qiimmaallattaramik. Tassa taanna siunertarisartagarput maani atuarfimmi. Inuusuttut uummarissassallugit ulluinnarni inuunerisaat ilaatigut oqimaassinnaasartoq. Tassa uummarissartuarusullutigu maani sullittarpagut, taamaammat imminnut aallaqqaammut atualeraangamik tassami aallarteqqaaraangamik ittuukulaarlutik, tunuarsimaalaarlutik oqarpiassaniitik aallartittarput, taava qaammatit ingerlanerini imminnut sungiukkiartornerminni tassa nippakkaluttuinnarlutik, qiimmakkaluttuinnarlutik imminnut sungiuttaramik, taava tassa aallartilluareeraangata atorluarusuttarparput taamatut sammisaqartillugit uku qallunaat suleqatigut tikisillugit. Tassa piumassuseqarluaraangamik nuannertaqaat. Aamma ulapporittaqaat, sullerittaqaat. 2021-mi kreativ linjerput aallartinnikuuvugut, taassuma iluani imaluunniit taanna aallaaviginerullugu immikkut suliaqarnikuugatta. Tassa atuakkiornikuugatta iganermik najoqqutassiamik. Kalaalimerngit atorlugit iganermik najoqqutassiaq kalaallisuinnaq allallugu atuartut atuakkioqatiginikuugatsigit. Taanna saqqummersissagatsigu ullumikkut tassa innuttaasunut agguaatissavarput akeqanngitsumik, taamaammat pisut annertulaartorujussuartut pisussaavoq. Innuttaasut periarfissinneqassagamik atuakkat imarisaaninngaanniit najoqqutassianit sassaallissaagatta aamma taakkuninnga ussigaqarsinnaallutik atuakkamik aallersinnaapput. Soormitaava aalajangersimagussi taamatut najoqqutassiami atuakkiorniarlusi? Aamma tassami misissuataarlugu ilaatigut soorlu inuusuttunut malinneqariaannaasutut isikkoqartorujussuugunarpoq. Tassa sapinngisamik atuagaq suliariniarsarinikuuarput minnerunngitsumik inuusuttunut malinneqarsinnaasunngortinniarsaralugu aamma pingaartillugu ullumikkut inuusuttut kalaaliminernik nerinera killeqariartortut malugisinnaagatsigu. Taanna eqqarsaatigalugu nerisassat mamasaakkat kalaalimerngit atorlugit mamasaarneqarsinnaanerit aamma tassa taakkua taamatut suliarineqarsinnaaneri imaat aamma takutikkusullugu ajornanngitsunnguanngorlugu suliariniarsarinikuuarput. Taava aamma pingaartittorujussuunikuuarput atuagaq kalaallisuinnaq allaqqasuussasoq. Taamatullu aamma angusaqarnikuulluta. Kreativ linjatsinni assigiinngitsorujussuarnik imaluunniit immaqa oqaruma killeqanngitsorujussuarmik sammisaqarsinnaagatta. Tunngaviusumik nipilersorneq assassornerlu tassani sammineqartussatut siunertaqartipparput. Taava kisianni aamma killeqanngitsorujussuarmik samminnissinnaanerput eqqarsaatigalugu taava isumaliulernikuuvugut atuakkamik aamma saqqummersitsisinnaalluta taava taamaalilluta aamma akimorlugit suleqatigiissitsikkut igaffik sannavillu aamma peqataatillugit imaat pilersaaruteqalernikuuvugut taamaalillunilu piviusunngoriartuaarluni tassa siorna oktoberimi aallartikkatta tassa suliaq aallartimmisaarnikuuvoq taavalu tassa ukioq manna januaarimi atuagaq naqitinneqarluni naammassineqarluni. Tassa suleqateqaratta siunissami taaguutilik. Taakkunanni suleqatigisagut assiliinermik assiliisartuugamik professioneliusut. Taakkua ilitsersuusilluarneratigut tassa atuartuutigut ilitsersorneqarnikuupput assiliinermut. Taamaammat atuagaq kusanartorsuarnik assitaqarpoq. Atuartut illit kakkatit najoqqutaralugit tassa assiliortornikuusaat. Pitsassuuvoq taamatut suleqateqarluni nuannersorujussuuvoq. Ullumi pisussaq qanoq illit naatsorsuutigaat qanoq naatsorsuuteqarpit? Suu, tassa naatsorsuuteqarpunga innuttaasut aggialluassasut neriuutigaara tamanna. Pissutigalugu aamma ullut sioqqullugit imatut nittarsaanniarsarinikuugatsigu pisussaq. Taavalu illoqarfiup qeqqani aamma bannerinik nivinngaassuinikuulluta aamma assitalersukkanik, assitarissaartunik nivinngaassuinikuugatta pilerisaarutitut taamaammat naatsorsuutigeqqissaarpara innuttaasut amerlasuut takkussuukkumaartut. Aamma atuakkap akeqanngitsumik agguaanneqarnissaa taanna noqitsisuusinnaasoq aamma naatsorsuutigigakku. Maniitsumi Majoriap pilersitsiviani suliniummik ingerlatsinerup oqaluttuassartaa sammereeratsigu immikkoortup tulliani inuusuttunut sulisunullumi ulloq pingaaruteqarluartoq atuakkamik saqqummersitsigitigaluni nerisanik misileriatsinerat malinnaavigissavarput.